Diyos maray na hapon po mga tugang, maluhod po para sa satong novena to Saint Pio of Prechalchina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prudent Saint Pio of Prechalchina, you had a great devotion for the souls in purgatory, for whom you offered yourself as a victim to remit their punishments. Please pray for us and ask God to send us the same concern, compassion, and love that you had for these souls. In this way, we will also contribute to reducing their suffering, and with our sacrifices and prayers, gain for them their necessary indulgences. Amen. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us, poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary,
Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. Silently mention your petitions. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of. Which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile.
Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward, but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinakban. Mahehera ko na sin maugayo na ama, da ika masasabutan nen si isayma na nagsasabwag nen eriwal, day pwedeng mag-ako sa imo an si isayman na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byulensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga amonisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makoa ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpunanggad asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninungan, kagurangnan, matapos nalugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na hapon po mga tugang, ngunyan Biyernes sa ikapitong simana kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life of Raquel A. Carag. Pasasalamat, prayer for Attorney and Mrs. Asterio Mario Villero and family. Pasasalamat man for good weather tomorrow's occasion, dulot ni Justin Philip Nocedo, for healing and safety. Dulot ni Ana Marie Porlares, pasasalamat man dulot kan mga minasunod. Georgina B. Destura, Mr. and Mrs. Jose Abiera and family, Feby. Peralta and Narvaez family, Carol Ante, Judy Olikino, Freshto, Mr. and Mrs. Lowell M. Morcilia and family,
Ana Marie Sabalia, Robilin Zay Sanhe, John Robert Sanhe. For passing the LEPT, dulot ni Aramil Matsa Tupal. For passing the OSC Comprehensive Exam, dulot ni Jesseline Arimado. Asin pasasalamat man, dulot kan Recuenco and Valmonte family. Sa special na kagadan for passing the board exam, dulot ni Isaiah Kaibigan, in honor of Saint Rita of Cassia, dulot ni Attorney and Mrs. Villero and family. For healing of Sian Carles Lee Cathley, dulot ni Aset Serrano. For success in cataract surgery, dulot kan Recuenco and Valmonte family. For good health and blessing, dulot ni Leslie Laresa. For guidance for PNP recruitment process, dulot ni John Carlo A. Casabuena. For good health and fast recovery of Rowena Bulalakaw. And sa special man na kaagadan, dulot ni Jody Olikino and Sarong Anonymous. Sa kapahingaluan kan mga kalag para sa kalag ni Orlando Quirino, Gret Lebaye, dulot kan Tan family, Luigi, Patricia, Marie, dulot kan Pintor family, Azucena, dulot kan ni Ruben and family, Maricel Fe and Vicente, dulot kan Cerdeñas family, sa kalag ni Fe, dulot ni Febe, sa kalag ni Salvador and Antonia, dulot ni Agnes Nocido, para kay Risa, dulot kan Advincula family, para kay Alfeo Sr., Leticia, Alfeo Sr., dulot ni Mr. and Mrs. Shane Lucila Hakub, sa kalag ni Leticia, dulot ni Fiana Salvadora, Obaldo Jr., dulot ni Judy Olikino, Ernesto and Hilda, dulot kan Maritana siblings, Ricky Boy, dulot kan Guillermo Almeida and Cordovilla family, Biliesa, dulot ni Cristina P. Achacon. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Inigiramdaman niya to Santa Rita di Cassia, sarong religyosa, sa aldaw na ini. Sa ngarang kanama, sinaki, singgan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Cristo, kagarang nantan, pagkamot kan Diyos, simpagisamarong Espiritu Santo, mapas sa Indo gabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang ako, antaan sa tao makasalan, tangani magkano kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal. Asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sa Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigdis sa kaguranan ng Diyos. Merak man lagod sa tuon Diyos na makakamhan, asin kapatawadan sa tao makasalan, tarahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen.
mamibig kita, kagurang na namibig kami, warason sa mo, na kami andonong asin kusog kang krus, nahuli kan mga idi, pinagkanigo mo, payamanon, Santa Rita, tanganing kaming sasakit sa kaorasaan na kaiba si Kristo, urog na dayupot na makisumaro sa iyang misteryo Pascual, siya nakaiba mo asin kan Espiritu Santo na bubuhay nagahadi sarong Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hemate onyato anenot na babasahon. Ginono sa mga gibo kan mga apostoles. Pakalis ni nagkapirang aldaw, anahading si Agripa, asin si Bernice, nag-abot sa Cesarea sa pagtaong galang kay Festo. Nagkapirang aldaw sindaduman. Inosip ni Festo sa hade ang kaso ni Pablo. Sarong lalaking nabibilanggo, iwinalat sa kudigdi ni Felix. Pagduman ko sa Jerusalem, isinumbong siya sa ko kan mga poonin kapadian asin kamagurangan nin mga Hudiyo. Hinagad na padusahan siya. Sabi ko sa inda na ang mga Romano daing ugali na magpadusa sa kiisay man. Enot, an isinumbong dapat na hampangon ang mga nagsumbong. Nag-irba sinda sa ko digdi sa Cesarea. Asin tulos man sana, kan masunod na aldaw, nagtukaw ako sa tribunal. Asin ipinapod ang tawong ini. Kan kahampang na ang mga nagsumbong, daiman sila na ikinasumbong na krimen, siring sa mga pinaghuna ko. Pinag-iiriwala ninda, mga bagay dapit sa saindang relihiyon. Asin urog ng gayo, dapit sa sarong tawong gadana, na ang ngaran Jesus. Alagad, sabi ni Pablo, buhay. Ninhuli tadai ko aram, kung paano ang paghukom, kan mga bagay na siring kaini, hinapot ko siya, kung buot niyang magpa-Jerusalem, asin duman, hukuman. Alagad hinagad ni Pablo, na ang sa iyang kaso, iitaas sa emperador. Kaya ako nagbuot na ibalik siya sa bilangguan, sagkod na ikapadara ko siya kay Cesar. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo umawon an sa iyang ngaran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Haray paglingawi ang gabos niyang karahayan. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Kung gurano kahalangkaw ang langit sa daga, siring kaiyan ang pagkaherak niya sa mga natatakot sa iya. Kung gurano kaharayo ang sirangan sa sulnupan, siring man irarayo niya sa to ang satuyang kasalan. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Pinatindog nin kagurangnan ang sa iyang trono sa kalangitan. Ang gabos sakop kan sa iyang kahadean, umawa ang kagurangnan, kamo gabos na kaanghelesan, kamong mga mapangyari na nag-uutob kan sa iyang kabutan. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo.
ipasaindo. asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Hinapot ni Jesus si Simon Pedro, Simon, aki ni Juan, namamutan mo ako o rog kan pagkamot nindas ako? Simbag ni Pedro, opo, kagurangnan, aram mo na namamutan ta ka. Si Jesus nagsabi sa iya, pasabsaban sa kuyang mga kordero, giraray, hinapot, Simon, aki ni Juan, namamutan mo ako? Sinimbag, opo, kagurangnan, aram mo na namamutan ta ka. Si Jesus nagsabi sa iya, at tamanan sa kuyang mga karnero. Ikatulong, pag-apot, Simon, aki ni Juan, namamutan mo ako, ikinamudo ni Pedro na siya hinapot na makatulo. Kung baga namamutan niya siya sa iya. Kaya nagsimbag, kaguragnan, aram mo na ang gabos, aram mo na ako namumot sa imo. Si Jesus nagsabi sa iya, pasabsaban sa kuyang mga karnero. Totoong sinasabi ko sa imo, kanika aki pa, nagsasadiri kang maghagkos, asin maglakaw, kung saan ang gusto mo. Alagad kunika gurang na, huhunaton mo an sa imong mga kamot, iba na ang maghahagkos sa imo, sindadaron ka sa habo mong padumanan. Sa mga tataramo na ini pinasabot sa iya, ang kagadanan, nahuli kayan siya mag-uumaw sa Diyos. Dangan sinugpon, sumunod ka sa ko. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Uya po ang short background kan santang si Santa Rita de Cassia. Santa Rita or Saint Rita was born in 1381, so 4th century, in the town of Rocaporena in Umbria. Di ko aram ining Umbria kung saan, might be Italy or Spain. No? She lived with a brutal husband and had 2 sons. After the violent murder of her husband, she urged forgiveness in contrast to the customary vendetta of her day. Becoming an Augustinian nun, she spent some 40 years in prayer, contemplation, in service to the sick and poor. Toward the end of her life, she received a wound from a thorn from the crown of thorns. She died in 1457. She's the patron saint of desperate situation. Siguro, kapatid ni Saint Jude, no? Desperate situation. Pero ang natatandaan ko, garo, pigibo man siyang patron kang mga may helang na cancer, no? I'm not very sure. Pero sa ding example na sa tubang kan pagmaltrato sa iyang sayang agom, di siya higanti o di nagbalos sa laog na nagkapirang taon. At ang ani naglaog siya nin sarong religious order, no? Augustinian. Kasi duman nabuhay siya hanggang sa saing kagadanan. Siguro sa mga aki niya, darakula naman, dahil naman garo kay Puan Atamanon, they had their own lives. As in, siguro sa iya man na pag-advise o pagtabang, naging maremad sa buhay kang duwang aki. Ngunyan sa Ebanghelyo, nailing taang ultimong mga tataramon kagagurangnan bago siya isagat sa langit. Yun din as so last scene in the life of Jesus bago siya magsagat sa langit na bago itong mismong pagsagat sa langit sa sarong bulod sa Galilea, yun mo na so dialogue, no, with Peter.
na siguro sabi, balo si San Pedro kung despite the fact na pigningaran niya baga si Jesus, kan ini nagpo na kan sa iyang Misteryo Pascual, when he was being arrested, pigningaran niya, tulong beses na associated with the cock crow, no? Itong pagturak ng manok, tulong beses. Tulong beses na pigningaran bago nagturak sa manok. Kaya, tulong beses man da pigapot ni Jesus. If he really loves Jesus, kaya, so ikatulo bagang hapot na pareho man sana, medyo na nabaldi, no? Medyo na annoyed si Peter. But this is already the reason why sa kapakumbawaan ni San Pedro, nagibagas siyang Santo Papa, no? The first Pope of the Universal Church. As in sa siring na humility, kapakumbabaan, niya dan openness niya sa Espiritu Santo. You would imagine a person na paano nin inadalan, kadunungan, na dahil naman karuma hagad din tabang sa Espiritu Santo. Pero haramtaman ang limitasyon kan sarong tao, maski pa saro kang obispo o kardinal o Santo Papa, nyaon pa hiraray sa imong pagkatao, kaya di ka man pwedeng maghambog sa imong kadunungan. So, yun ikaw ang wisdom ko natatagin ibo si San Pedro na wala man na doctorate, diploma, o ano pa man na further studies, kundi saro sa nang hamak na para sira. Sa siring na sitwasyon, nahihiling ta po ang working of the Spirit na kunika dani na mag-agad ng tabag sa iya, aram tabaga, sabi niya, itatao ko ang banal na Espiritu sa imo. Ang Espiritu, bako lang na maaraman tang mag-distinguish o mag-discern sa mga Espiritu, like ano yung mga bad spirit, igwa man yung mga good spirit, how to distinguish them, ining masadib sa imo, ano yan, so demonyo o so anghel, no? Kaya, mas maray na magpangadji kita, tamaski ang mga pig-i-receive ta, the bad spirit can influence us, no? Makakalaw yan sa pig-iisip ta. Kaya, magayon na permi kitang magpangadji, maguroporo, na ano man na pasabong kang banal na espiritu. Sa tuyang akoon, asa datong isa buhay. Another the function of the Spirit, aside from helping us distinguish the kinds of spirits, is the endurance. Ito pong pag-endure kat sa tong mga katikapuan. Siguro maapot ka mo kung paano nag-endure man ang padi. Kat sa iyang difficulties. Siguro masabi ko mo na mayo mga yan ago, mayo man ngayang pamilya. So there are less concerns. Pero hindi, no? Nakulunon man, no? Tagwaman na mga trabaho, igwaman na mga pigaapod na apostolado. Kaya, ining pagtabang o pag-arang sa Espiritu Santo is really very helpful sa tao na gustong magdanay sa kabanalan, sabi nga, road to holiness, justice. Taday man ibang matabang kung nailing pinadara ni Jesus ang banal na Espiritu sa itong celebrar sa maabot na Domingo. So, let us ask the help, the intercession of Saint Rita of Cassia, lalo na sa mga may agom digdi who are having the same situation as hers. May mga nung tawag dyan, biktima ng pag-abuso at mga iba pang mga sitwasyon. Kung kita pa ano mahiganti man, sabi nga ni
ngipin sa ngipin. Dahil man pong mangyayari, baka pareho ka mong magadan o pareho ka mong masugatan. But with the help of the Spirit, with the prayers of Saint Rita, maisipan ta po kung anong maray na paagi, tanganing ma-resolban ta ang problema, asin malampasan ta ang sining nakadipisilan. Pagpamibig ang mga tugang, danganin sa kuhan sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong makamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibig kami, naan sa mong mga atang, nin paglingkod na idinulot sa imong altar, sa pagrumdum ng palad na Santa Rita, maging maninigo sa imo, sinwarasan na kaming tinalingkas sa mga kinabano na kaulangan sa imo, sa na mahimong sa imo sa na mahimo ang mga kayamanan nuli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initas mina sa kagurangnan, Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tuong maninigo asin dapat matanaw si nakakaligtas. Dari si minsan sa in magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na ma, Diyos na makakamandadaing kasagkoran, uli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Uli na sa kapistahan ni Santa Rita, pinapaugma mong gayon sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan, nin makadiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin hinantabayan kan sa iyang pakiolay na uya sa imo, kaya kaibakan kadakol-dakol ng Hilesin Santos. Nag-aabit kami sa imo no kahimino ning kamarawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin dagat, manokat sa imong kamurawayan. Sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan. Pagdadanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan. Kagurang daning kanagalan banal, kurabo din kabos na kabanalan kini mga atang namimibig kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo,
kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, siya na sa rugari na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamagabos, sin magkakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa bagwayang mga kalis, singgirari ang pagpasalamat sa iyo mo, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabawasin, mag-inom kay ni, tinayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwasin dani natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo magurangdan, pinapamarita niya mo. Pagkabuhay mo liwat, ipinapaya. Sakot na ikaw, magdato. Kaya kami nagrurumdumang sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan, kaning tinapay ng buhay, asing kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkani ko umong magatubang, sin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang ng hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bil na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog ng pinapamiibi, ginigirumdom sa misang ini, asin ang gabos nagadaan. Ang anak ko asin sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Ban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, Santa Rita de Cassia, Singabos na Santos, mga martires kan Tina, na gabos, naging mga kuyog-kuyog sa imo, nagkanig kong maging kairas kan boy na daing kasagkoran, mag-umaw sa iyong pamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na togon, pinatuod kan Diyos na uno kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaadaan mo, mangyari ang bot mo sa daga ng siling sa langit, ang samong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin na kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak. Maging dani nataling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos sa kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imon kahadaan asin ang kapangyarihan,
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Tu Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan ni tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin ba pagkaniguan at siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog na sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Patinaawan ka mo, kan tandaan ng katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ka Diyos na nagpaparaan, kan mga kasalan kan kinabang, pahalaki kami. Kordero ka Diyos na nagpaparaan, kan mga kasalan kan kinabang, pahalaki kami. Pero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan ginabang, tawi kami ning Mga tugang ngayon sa kagurang ni Kristo, nagpapadara kang Espiritu, sa tuya ko, boss, tanganing makayata, anong manakatigpisilan, anong mga pagbalo, pulitan sa danay na uya, sa tuyang kaibahan, siya ang kordero kan Diyos, nagpaparang ang kasalan ng kinaban, palada mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay. Pangatamanang kita, kang hawak ni Kristo sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Pag-ibig
Pamibig kita. O Diyos na makakaman, namibig kami na kaming pinakusog kan bagsi kining sakramento, makanood na paaraw kan palada na Santa Rita de Cassia, na danay na maghanap sa imo sa gabos na bagay, sin magdara kan bagong pagkatawo sa panahon na ini, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. binisyonan ka mo, ang punon kan Diyos na makakaman, asin mamumuton, ang ngarang ka nama sa aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. dinudutan na, banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father. Purihin siya, At ating ibonyag, awitan siya, pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alak siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa sa tanan. tanan. Hallelujah. At isigaw sa lahat, ang hihinga niya'y wagas, kayong duha